Hepimizin bir favori filmi vardır elbet. Ne zaman izlesek güleriz, ne zaman izlesek ağlarız o film ile. Kimisi dram, kimisi aşk, kimisi aksiyondur filmlerin. Ama eminiz ki herkesin izlediği ve çok sevdiği filmlerin elbette ki bir arka planı vardır. Sorarız kendimize acaba orada ne oluyor diye. Bilmediğimiz birçok şey oluyor aslında arka planda. En çok merak edilen şeylerden biri ise filmlerdeki herkesin o merak ettiği ses şekilleri ve ses tonlamaları nasıl ortaya çıkıyor. แม่ ค่าใช้จ่ายในบ้านมันเยอะแยะ ฉันจะเอาที่ไหนให้แก ถ้าได้อะจะไม่ขออะไรแม่อีกเลย ทั้งที่ก็ไม่เคยได้อะไรอยู่แล้ว ฉันไม่ให้ แม่ไม่เคยรู้หรอกว่าผมทำอะไรได้บ้างอะสนใจแต่เรื่องของตัวเองก็อยู่ไปคนเดียวแล้วกัน Aslında bu sesler tahmin ettiğiniz kadar zor çıkarılmıyor. Gelin bir de hep beraber yakından bakalım. Bu 5 sesin nasıl ortaya çıkarıldığını hep beraber görelim. Bir, canavar sesi ve kükremesi. Ürkütücü kükreme seslerini oluşturmak için tam tersine oldukça zararsız bir şey kullanılır. Basit bir balon. Örneğin 2014'te Godzilla'nın yeni versiyonunda Foley sanatçıları kükreme seslerinin çoğunu oluşturmak için şişirilmiş bir balon kullandılar. İki, yağmur sesi. Foley sanatçılarının yağmur sesini kaydetmek için kötü hava koşullarını beklemesi gerekmez. Hatta bazen gerçek yağmur sesleri olması gerektiği kadar yüksek değildir. Bu durumda bir tavanın zırtı sesi bu iş için mükemmeldir. Aynı zamanda dökülen pirinç sesini de aynı amaç için kullanabiliyorlar. Üç, ezilme sesleri. Kemiklerin kırılma sesi ya da bir şeylerin, bir yaratığın ayalarının altında ezilme sesi aslında oldukça zararsız bir şekilde oluşturulur. Kerevizle. Bu sesi hatırlamaya çalışın. Gerçekten bir fark olmadığını anlayacaksınız. Dört, yürüyen at sesleri. Kurumuş, boş bir Hindistan cevizi kabuklarını birbirine vurarsanız çok tanıdık bir ses duyarsınız. Evet, nal sesleri. Bu yöntemle atın hızını rahatlıkla ayarlayabilirsiniz. Foley sanatçıları için ucuz ve pratik bir yöntem. Beş, ateş çıtırtısı. Gerçek ateş her zaman çıtırtı sesi çıkarmaz. Yine de gerçekten sakinleştirici ve tatmin edici bir etkisi vardır. Bu sesi oluşturmak için yine rahatlatıcı ve tatmin edici etkisi olan baloncuklu naylonlar kullanılır. Fakat bu süreçte Foley sanatçıları için tam anlamıyla rahatlatıcı olmayabiliyor. Tamam abi. Abi Kıvılcım. Tamam. Hadi bakalım. Kıvılcım gelince haber verin oğlum. Abi Kıvılcım. Çok güzel yandı. Harlayın ateş. Bunu da öğrenin. Ben sürekli gelip burada oturamam. Ben de insanım. Vallahi abi çok güzel yaktın. Yaktım. Nasıl yakılacağını da öğren artık kendiniz yaparsınız. Harlayın iyice, harlayın. Mal gibi bakmayın oğlum. Tamam abi, oğlum. tamam. Where are you?